Je n'oublierai jamais cette nuit-là. La porte de l'appartement claqua si fort derrière moi que le vieux miroir du couloir trembla. Ma mère, effondrée sur le canapé usé, serrait contre elle les restes d'un sandwich au jambon entamé, comme si c'était la dernière chose qui la rattachait à la vie. Ne fais pas ça, Sandrine, supplia-t-elle d'une voix brisée. Ton père, il va te détruire. Je serrai les poings, le cœur battant à tout rompre. À 22 ans, j'avais enfin trouvé le courage de prononcer ces mots qui brûlaient en moi depuis l'adolescence: je suis lesbienne. Mais ce n'était pas seulement à elle que je venais de le dire. C'était à lui aussi, cet homme qui nous avait abandonnés 15 ans plus tôt et qui, par un hasard cruel du destin, avait ressurgi dans nos vies quelques mois auparavant. Je grandis dans le quartier populaire de Belleville, à Paris. Ma mère, femme de ménage dans les hôtels du Marais, rentrait chaque soir épuisée, rapportant parfois les sandwichs que les clients laissaient à moitié mangés dans les salles de réunion. C'étaient nos festins: pain mou, jambon sec, fromage fondu. Elle les disposait sur la table bancale comme s'il s'agissait d'un repas de fête. Mange, ma chérie, disait-elle en souriant faiblement. Un jour, on aura mieux. Mais nous n'avions jamais mieux. Mon père, un ouvrier charmeur aux yeux noirs, était parti un matin d'hiver sans un mot, laissant derrière lui une pile de factures et un vide immense. Ma mère n'en parla plus jamais, sauf pour murmurer parfois. Quand elle croyait que je dormais, il n'a pas supporté la vérité sur lui-même. Je compris tardivement ce qu'elle voulait dire. À l'adolescence, j'étouffais. Les garçons me regardaient sans que je ressente rien. Les filles. En revanche, une camarade de lycée, Léa, aux cheveux courts et au rire communicatif, me faisait rougir rien qu'en effleurant mon bras. Mais je gardais tout enfoui. Dans notre petit appartement, l'amour n'était pas un sujet. La survie. Oui. Puis, à 21 ans, je rencontrai Coralie. C'était dans une librairie indépendante de la rue de Birague, près de la place des Vosges. Elle cherchait un exemplaire rare de « La modification » de Butor. Moi, je fuyais la pluie. Nos regards se croisèrent au rayon littérature contemporaine. Elle avait 30 ans, un sourire timide, des yeux bleus comme le ciel d'Île-de-France en été. Elle travaillait comme conservatrice adjointe au musée Carnavalet. Nous parlâmes pendant des heures, oubliant la fermeture. Nos premiers rendez-vous furent discrets: promenade le long du canal Saint-Martin, café dans des bistrots du 11e, discussions passionnées sur Modiano, Duras, Ernaud. Coralie comprenait mon silence, mes hésitations. Elle-même avait attendu longtemps avant de faire son coming out à sa famille bourgeoise de Neuilly. Ils ont fini par accepter, murmura-t-elle un soir, blottie contre moi sur un banc. Mais ça a pris du temps. Avec elle, je me sentais enfin vivante. Nous nous embrassions sous les platanes. Nous rêvions d'un appartement lumineux à Montmartre. Mais je n'osais toujours pas en parler à ma mère. Et puis, il revint. Un après-midi de printemps, on sonna à la porte. Ma mère ouvrit. Pâlit. Devant nous se tenait un homme d'une 50aine d'années. Cheveux grisonnants. Costume fatigué. Bonjour, dit-il simplement. Je suis revenu.
C'était mon père. Il s'appelait Marc. Il expliqua qu'il avait refait sa vie à Lyon, qu'il avait une nouvelle famille, mais que la culpabilité le rongeait. Ma mère, après des larmes et des cris, accepta de le laisser entrer parfois. Pour moi, ce fut plus compliqué. Je le haïssais et, en même temps, je voulais comprendre pourquoi il était parti. Au fil des mois, il tenta de se rapprocher. Il apportait des pâtisseries, payait quelques factures. Un soir, il me prit à part dans la cuisine étroite. Sandrine, je sais que je n'ai pas été là. Mais j'ai quelque chose à te dire. Son regard fuyait. J'ai quitté ta mère parce que je ne pouvais plus mentir. J'aimais un homme. Le monde vacilla. Ma mère avait donc raison. Il avait fui sa propre vérité, nous abandonnant au passage. Je ne dis rien ce soir-là. Mais intérieurement, tout bouillonnait. S'il lui avait pu cacher cela pendant des années, comment pourrais-je, moi, assumer la mienne? Coralie sentit mon trouble. Parle-lui. Me souffla-t-elle un soir alors que nous marchions sur les quais de Seine. Ta mère t'aime. Elle comprendra. Je pris mon courage à deux mains. Un dimanche soir, après le dîner, un de ces rares repas où mon père était présent, je lâchai la bombe. Maman. Papa, j'ai quelque chose à vous dire. Ma mère posa sa fourchette. Mon père leva les yeux. Je suis amoureuse d'une femme. Je suis lesbienne. Le silence fut assourdissant. Ma mère porta la main à sa bouche. Des larmes coulèrent immédiatement. Ma petite fille. Mais ce fut mon père qui réagit le plus violemment. Il se leva d'un bond. Le visage rouge. Quoi? Tu fais ça pour me punir? Pour me ressembler? Je restai figée. Non, ça n'a rien à voir avec toi. Rien à voir? Hurla-t-il. Tu crois que je ne vois pas? Tu veux me faire payer mes erreurs? Ma mère tenta de le calmer. Mais il continua, je suis partie parce que je ne supportais plus cette honte. Et maintenant? Toi? Tu vas nous couvrir de honte à nouveau? Les mots me transpercèrent comme des couteaux. Je me levai à mon tour, tremblante. Tu nous as abandonnés parce que tu ne supportais pas toi-même. Ne me fais pas porter ton fardeau. Il me regarda avec un mélange de colère et de désespoir. Tu ne sais pas ce que c'est. Sandrine. La société, les regards. Et toi? Tu sais ce que c'est d'élever une enfant seule avec des restes de sandwich? Criai-je. Ma mère pleurait en silence. Je quittai la table. Claquai la porte de ma chambre. Coralie m'attendait dehors, je l'avais prévenue. Elle me serra dans ses bras sous la pluie fine de Belleville. Mais ce n'était que le début de la tempête. Quelques semaines passèrent dans une tension insupportable. Mon père cessa de venir. Ma mère, elle, oscillait entre silence et questions timides. Elle s'appelle comment? Demanda-t-elle un soir en rangeant les assiettes. Coralie. Elle est gentille avec toi? Oui. Maman. Très. Elle hocha la tête. Les yeux rougis. Tant mieux. Tu mérites d'être heureuse. Mais je sentais sa peine. Elle avait sacrifié sa vie pour moi. Et maintenant?
Elle devait affronter une vérité qu'elle n'avait peut-être pas vue venir. Coralie, de son côté, voulait que nous avancions. Présente-moi à ta mère, proposa-t-elle un dimanche matin, alors que nous prenions un café dans son petit appartement du 4e arrondissement. J'hésitais. Ce n'est pas le bon moment. Il n'y aura jamais de bon moment. Sandrine. Elle avait raison. Je pris rendez-vous. Un samedi après-midi. Coralie arriva avec un bouquet de pivoine et un gâteau de chez Storé. Ma mère l'accueillit avec une politesse crispée. Mais je vis dans ses yeux une curiosité sincère. Elles parlèrent longtemps. De livres. De Paris. Du musée où travaillait Coralie. Ma mère raconta même une anecdote sur mon enfance. Pour la première fois depuis des semaines, elle sourit vraiment. Je crus que tout allait s'arranger. Puis mon père réapparut. Un soir, il sonna à la porte alors que Coralie était là. Ma mère le fit entrer. Il me regarda Coralie. Et son visage se ferma. C'est elle, demanda-t-il durement. Coralie se leva. Tendit la main. Bonjour. Monsieur. Je suis Coralie. Il ignora la main tendue. Alors c'est à cause de vous que ma fille se perd. Coralie pâlit. Je me plaçai devant elle. Ne lui parle pas comme ça. Ma mère intervint, Marc. S'il te plaît. Mais il était lancé. Tu crois que je n'ai pas souffert? Que je n'ai pas perdu des amis? Du travail? Tout? Et maintenant tu veux infliger ça à ta mère? Je n'inflige rien à personne. Criai-je. Je vis. C'est tout. Il me regarda longuement. Tu ne comprends pas. Un jour, tu regretteras. Il partit en claquant la porte. Coralie tremblait. Sandrine, je ne veux pas être la cause de discorde. Tu n'es pas la cause. Lui seul l'est. Mais une graine de doute était plantée. L'été arriva. Lourd et humide. Coralie et moi passions de plus en plus de temps ensemble. Nous rêvions d'un voyage en Bretagne. D'une vie à deux. Ma mère, petit à petit, s'habituait. Elle invita même Coralie à dîner seule, pour mieux la connaître. Je crus que le pire était passé. Puis je découvris le secret. Un soir, en rangeant de vieux cartons pour faire de la place, je tombai sur une boîte à chaussures cachée derrière l'armoire de ma mère. Dedans, des lettres. Des dizaines de lettres écrites par mon père, adressées à un certain Julien. Des lettres d'amour passionné, désespérées, datant de l'époque où il vivait encore avec nous. Mais il y en avait d'autres. Des lettres de ma mère. Elle savait. Depuis le début. Une phrase me glaça, si tu pars avec lui, je garderai Sandrine. Elle ne doit jamais savoir. Ma mère avait menacé mon père de lui enlever tout contact avec moi s'il assumait publiquement son homosexualité. Il était parti pour me protéger? Ou parce qu'il avait choisi son amour? Je confrontai ma mère le soir même. Elle s'effondra. J'avais peur. Sandrine. Peur qu'on te l'enlève. Peur du regard des gens. Peur de tout perdre. Ton père voulait partir avec Julien? Vivre ouvertement. Je ne pouvais pas supporter l'idée que tu grandisses avec ça.
Tu l'as forcé à choisir entre son amour et moi? Elle pleura. J'étais jeune. Effrayée. Je pensais que c'était pour ton bien. Je sortis en trombe. Le cœur en miettes. Je marchai longtemps dans Paris nocturne. Jusqu'à épuisement. Coralie m'appela 10 fois. Je ne répondis pas. Le lendemain, je la rejoignis chez elle. Je lui racontai tout. Elle m'écouta. Muette. Puis, ta mère a commis une erreur terrible. Mais ton père aussi. Ils ont tous les deux sacrifié la vérité. Et moi? Je suis le résultat de leurs mensonges. Coralie me prit dans ses bras. Non. Tu es toi. Et je t'aime tel que tu es. Mais quelque chose s'était brisé. L'automne s'installa. Gris et froid. Je pris mes distances avec ma mère. Les appels étaient brefs. Les visites rares. Elle souffrait. Je le savais. Mais la colère était trop forte. Mon père, lui, tenta de me contacter. Il laissa des messages, Sandrine. Il faut qu'on parle. Je finis par accepter. Nous nous retrouvâmes dans un café anonyme près de la gare de Lyon. Il avait vieilli. Les rides autour des yeux plus marqués. Ta mère t'a tout raconté, demanda-t-il. Oui. Il baissa la tête. J'ai aimé Julien. Profondément. Mais j'aimais aussi ma famille. Ta mère m'a posé un ultimatum. Je pensais que partir discrètement était la meilleure solution. Je me trompais. Tu m'as abandonné. Je sais. Et je le paie chaque jour. Il me tendit une enveloppe. Dedans, une photo de lui et Julien. Jeune. Souriant. À la fête de la musique des années 90. Au dos, pour que tu saches que l'amour vrai existe. Même quand il fait mal. Je pleurais en silence. Je ne te demande pas de pardonner, dit-il. Juste de comprendre. Je rentrai chez Coralie. Elle m'attendait avec une soupe maison et un regard inquiet. Tu vas bien? Non. Mais peut-être un jour. Nous parlâmes longtemps. Elle me confia à son tour un secret qu'elle gardait depuis des mois. Sa mère, atteinte d'un cancer, n'avait plus que peu de temps. Je voulais te protéger, murmura-t-elle. Tu avais déjà tant apporté. Je la serrai contre moi. Nous pleurâmes ensemble. L'hiver approcha. La mère de Coralie s'éteignit début décembre. L'enterrement fut intime. À Neuilly. Sa famille, d'abord distante avec moi, finit par m'accepter dans leur douleur. Je compris alors ce qu'était vraiment une famille, pas seulement le sang, mais le choix d'être là. Je repris contact avec ma mère. Lentement. Un café. Puis un dîner. Nous parlâmes. Vraiment. Elle s'excusa. Encore et encore. Je lui pardonnai. Pas totalement. Mais assez pour avancer. Mon père, lui, resta en périphérie. Nous échangeâmes quelques messages. Un jour. Peut-être. Noël arriva. Coralie et moi décidâmes de passer la soirée seuls. Dans son appartement décoré de guirlandes simples.
Nous préparâmes un repas, du foie gras, des huîtres, une bûche maison. Au milieu du dîner, je pris sa main. Coralie, je veux vivre avec toi. Vraiment. Pas seulement les week-ends. Elle sourit. Les yeux brillants. Moi aussi. Mais le destin en décida autrement. Le 26 décembre, jour de la Saint-Étienne, mon téléphone sonna tôt. C'était ma mère. Voix paniquée. Sandrine, ton père. Il a fait une crise cardiaque. Il est à l'hôpital Cochin. Il demande à te voir. Je raccrochai. Tremblante. Coralie me prit dans ses bras. Vas-y. Je t'accompagne. Nous arrivâmes dans la chambre blanche et froide. Mon père, branché à des machines, me regarda faiblement. Ma mère était déjà là. Assise. Le visage défait. Il tendit la main vers moi. Sandrine. Je la pris. Je suis fier de toi, murmura-t-il. Tu as eu le courage que je n'ai pas eu. Des larmes coulèrent sur ses tempes. Pardonne-moi. Je hochai la tête, incapable de parler. Il tourna les yeux vers ma mère. Toi aussi pardonne-moi. Elle pleura. Il ferma les yeux. Le bip devint continu. Les infirmières arrivèrent. Trop tard. Nous restâmes là. Tous les trois. Unis dans la douleur pour la première fois. Les jours qui suivirent furent un brouillard de démarches. De larmes. De souvenirs. L'enterrement eut lieu sous une pluie glaciale au cimetière du Père-Lachaise. Peu de monde, ma mère. Moi. Coralie. Quelques anciens collègues. Et un homme âgé aux yeux tristes, Julien, venu discrètement rendre un dernier hommage. Après la cérémonie, il s'approcha de moi. Votre père m'a beaucoup parlé de vous, dit-il doucement. Il vous aimait plus que tout. Je le remerciai. Nous échangeâmes quelques mots. Il me donna une petite boîte, dedans. Le médaillon que mon père portait toujours. Avec une photo de moi bébé. Il voulait que vous l'ayez. Je le serrai contre mon cœur. La vie reprit. Lentement. Ma mère vendit l'appartement de Belleville. Trop de souvenirs. Elle emménagea dans un petit studio à Montreuil. Plus calme. Nous nous voyions plus souvent. Nous parlions vraiment. Elle rencontra Coralie plusieurs fois, elles finirent par s'apprécier sincèrement. Un soir de printemps suivant, alors que les cerisiers fleurissaient au square près de chez Coralie, je fis ma demande. Rien de grandiose, un pique-nique simple, une bouteille de Sancerre et une bague toute simple en argent. Coralie, veux-tu vivre avec moi? Pour toujours? Elle pleura, rit, dit oui. Nous emménageâmes ensemble dans un appartement lumineux du 18e, avec vue sur Sacré-Cœur. Ma mère vint aider au déménagement, portant des cartons avec une énergie nouvelle. Elle rencontra même Julien un jour, par hasard, dans un café. Ils parlèrent longtemps. Je ne sais pas ce qu'ils se dirent, mais elle rentra apaisée. Un an plus tard, nous organisâmes une petite cérémonie d'engagement, entourée de nos amis, de ma mère, de la famille de Coralie.
Je portais le médaillon de mon père sous ma robe blanche. Ce jour-là, sous le soleil de juin, je compris enfin. L'amour n'est pas parfait. Il est fait de fuites, de mensonges, de pardons tardifs. Il est fait de sandwichs à moitié mangés et de lettres cachées. Il est fait de cris et de silence. Mais il est aussi fait de mains qui se tendent, de regards qui se cherchent, de cœurs qui, malgré tout, choisissent de battre ensemble. Je regardais Coralie, radieuse, et je sus que j'avais trouvé ma vérité. Pas dans la colère, ni dans les secrets, mais dans le courage d'aimer, ouvertement, malgré les tempêtes. Et quelque part, je sais que mon père, où qu'il soit, sourit enfin. Les années passèrent, douces et lumineuses. Coralie et moi voyageâmes, la Bretagne sauvage, la Provence parfumée, Venise en hiver. Nous adoptâmes un charroux que nous appelâmes Modiano, en hommage à nos lectures communes. Ma mère vieillissait sereinement. Elle prit des cours de peinture, exposa même quelques toiles dans une galerie associative du XXe. Elle rencontra une femme veuve, Claire, avec qui elle partageait des promenades et d'étés prolongés. Elles ne mirent jamais d'étiquette, mais je vis dans ses yeux une paix nouvelle. Un jour, elle me confia, j'ai compris trop tard que l'amour ne se mesure pas à la forme qu'il prend, mais à la lumière qu'il apporte. Je souris. Tu l'as compris maintenant. C'est ce qui compte. Nous organisâmes un grand repas familial pour ses 70 ans, Coralie, moi, Claire, quelques amis, et même Julien, invité pour l'occasion. Il apporta un album photo retrouvé, mon père jeune, riant, libre pour la première fois. Nous pleurâmes et rîmes en même temps. La vie n'efface pas les blessures. Elle les transforme en cicatrices qui racontent une histoire. Aujourd'hui, quand je marche le long de la Seine avec Coralie, main dans la main, je pense parfois au reste de sandwich de mon enfance. À la douleur de mon père. À la peur de ma mère. Et je serre un peu plus fort la main de celle que j'aime. Parce que l'amour, le vrai, n'est pas dans la perfection. Il est dans la décision quotidienne de rester, de dire la vérité, de pardonner. Il est dans le courage d'être soi, même quand le monde gronde. Et dans cette ville lumière, Paris, qui accueille tous les cœurs brisés pour mieux les raccommoder, j'ai enfin trouvé ma place. Avec Coralie. Avec ma mère. Avec le souvenir apaisé de mon père. Et avec moi-même.